Oras, selamat hari Minggu ma di hita sudi. Tapukama par minggu ta, marende mahita sian buku ende nomor 534 ayat sada 1 tolu. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumapalangi dohot tanaon. Amen. Hodo ale Jehovah, dihalungkon rohaku, ale debataku, marhaposan tu hodo ahu, sai unang paila ahu, asa unang marsurak-surak akamusuku mida ahu. Dang tahe tagamon tarurak manang ise sian akka nama kaposiho. Ale Jehovah, sai pabotohon matuahu akka dalanmu. Jala ajaron tuahu akka bogasmu. Sadarion maro Tuhani, manopot jorona. Beta tasombama ibana. Haleluya. Ale martangnya mahita, ale Tuhan debata, ajar hormat Tuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor matanami, asa hutanda hami, hatuan nami nasyakoi, pargugoi mahami marhite-hite hatam, padau mahami sian nasapo dan nalipe, saitogihon mahami di akadalanmu, asa hutanda hami ho hangulungan nami,
manang mangulu, manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amin. Marinde mahita. Tatangihon ma patik ni debata, nata surat di pasal men 170 ayat pitu, songonon do hatana. Nalom maroham tu Jahoba, ale Israel, ai parasi roha do Jahoba, jala godang do haluaon di ibana. Songoni ma hatana, atong rak mangidu gogo mahita di debata, lao mangulaon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patikmi. Amen. Marinde mahita.
Tatop toporima dosata nagudangi, diado pani debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, para si roha no sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami halak pardosa na dangolon, roh tujulo ni bangsa habadion mi, manopoti jala mangagkon dosa nami, matsay jujud horasay hami ho mahite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambainan nami narwai, dang huawalongi hami ho sian nasa roha nami, dot nasa ate-ate nami, dot nasa tondi nami, dot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doson diri nami, hubain hami, dibaini tamado rimasonmu jala umanmu hami, tu hamatean saliling nililing nai. Alai, nama purus mahamin waeng, tu asini roham nam gudangi, mangidosian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami salutna. Sai urupi mahami, paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak aholongani roham, si Pangulu hami, dot ala Tuhanmu nabadiai, ale Tuhan, sai asima roham di hami, halak nadangolon, amin. Laos tabege ma baga-baga ni debata, taringot tu hasesen dosa. Alani pangalasot tado umbahen natat tartulang Kristus, jala binain ni hajatot tado ibana mabugang, ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangata, jala binain ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang, amen. Marende mahita. Tabege ma hatani debata, turpuk niari minggon, na tarsurat di Markus sada, ayat sada satu walu, marsikat sorin. Pamaritohon ni si Yohanes Pandidi, on mamula ni barita nauli ni Yesus Kristus.
Suarani nama jauh-jauh di halongonan, pature hamuma dalan dituhani, pahornop hamuma sidalan nai. Jadi, ruar masudi pangisi nitano Judea, roh di sudi halak Jerusalem, manopot ibana, jala di padidi hondo, nasida di batang aek Jordan, dung di topoti bedosana. Ondo jamitana, na Roma sian pudikku, na gumugo sian ahu, na hurang tamado ahu pauduk ahu, maka hari tali ni sepatuna. Ido sahatna, martuado akan mangihon hatani debata, jala nau peyopsa, amen. Marende mahita. Tidak konma hata porsatai songon nahita didongata saporseon disandok portiduon rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na tuma palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tidubon si Maria na gabe-gabean sian tondi parbadia andorang sawabubuan ido tuhata natu mau na bernit di panguman ni silatus nama terpanjal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patulhon na naik tu surgo la hudu tu samun di bata Jahoba amanai pergogo na suatu dosani di sima imana paima mulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu do na mate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia do dihasasan ni dosa do diatai namandok mulak mangulu sogut daging ni halak naung mate do dihanguluan na sora suda amen. Tabigi matikting na masa di huriatta. Shalom. Tabegema titing na masa di tonga-tonga ni huriatta. Minggu tanggal 14 Desember 2025. Angka Roma Bisada. Guarni minggu sadarion ima minggu afen na patuluhon doho topik minggu makalenguto debata hatuan ni akka na porsea. Angka Romawi 2,
nama ragam. Ruas Nataba, Mamuka Sadarion, Minggu tanggal 14 Desember 2025, Lunga Gabe Ruas ni Huriata ima keluarga, Amang Martin, Aman Junior Sitorus, Inang Claudia Febriana Sihombing, Ruas daftar ulang nang Majalo Pamasu-masu, Parbagason di HKBP Tangerang Kota, tanggal 6 Juli 2024 nang Salpu, Nasida Maringanan di Jalan Damai Elok Raya, Blok F 5 nomor 27, Wik 10 Sada, Energi 25 Sadawalu Tolu-Tolu. 2. Ruas Namoding. A. Di hari Jumat tanggal 12 Desember 2025, Lunga Jumolo Marujungolu, Amang Mangapul Sitorus, tutup umur 72 tahun, Sian Wik 10 pitu Energi pitu Sada 5, Makkabaluhon Inang Rotua Silaban, Hobartusi di Patupa Huriata do Parminggo dohot Pangapulion, di rumah duka Oasis Naniuluhon ni Pendeta Maridu Purba MTH, masuk pukul 00.00 WIB, debatama na mga puli sude keluarga. B. Di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2025, Nunga Jumolo Marujungolu, Mikael Jovin Harianja, Marumul 22 tahun, Sian Wik 5, Energi Sada Siawalu, debatama na mga puli, Amang Cornelius Harianja, Inang Helmi Batubara dohot sude keluarga. C. Di hari Minggu nasugot, Marujungolu Sada Danak, Sian Wik 30, Jara Agigael Ginting, umur 1 bulan, anak ni Amata Arya Santana Ginting, tubuh ni Inang Lisa Kristina Purba, debata mga puli sude keluarga. Tolu. Parjamita tamu. Sadarion Minggu tanggal 14 Desember 2025, nama Kobasi Parminggon pukul 08.00 WIB, Ima Amang Pendeta Bernard Malik MTH, Kepala Departemen Marturia HKBP, Saluhut Ruas, Parahlado dohot Pangulan Nagot Tiki Pasahaton Maulate di Pakkobasion Nasida. 4. Pilihan mengurupi korban bencana alam, Hobartu Surat Sian Eporus HKBP nomor Sadapitu Sadawalu Sitrip L08 Sitrip 20 Sada Sitrip 2025, taringot tu bencana domutusi Sadarion Minggu tanggal 14 Desember 2025, tapatu pado papungu pelean di Sude Parmingguon di bagasan amplop di Pasat Tujolo dung Sipul Jamita. Ima pangurupion tu korban bencana alam di Bona Pasogi Tapanuli Raya. 5. Sakramen Pandidion Nabadia. Di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025, di Patupa Huriata do Pandidion Nabadia, tuaka ianakkon ni Huriata di Parminggon pukul 10.00 WIB, pinangido matu sude akan atoras ni dalak nanaeng mabuan dalak tardidi asa di pasahat ton data ni dalak uhut mabuan surat hatorangan sia situa wik buku keluarga khusus tu akan nama buat dalak buah baju atau anak pertama dibuat ma fotokopi akte pasu-pasu Parbagason atau akte pernikahan. Marguru tardidi di Patupa Huriata di hari Rabu tanggal 17 Desember 2025 pukul 15.00 WIB, Maringanan di gedung sekolah minggu lantai 1. Nomor 6, Pesta Gotilon, pinabotoho matu sude ruas do situa wik, asaboi manian palunashon komitmen Pesta Gotilon na lumabatna di tanggal
21 Desember 2025. Pitu, Konven Dohot Natal HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Senin tanggal 15 Desember 2025 pukul 10.00 WIB di Patupado Konven Dohot Natal HKBP Distrik 21 Banten Maringanan di HKBP Rogate. Roma Bitolu, Koinonia atau pelayanan persekutuan. Sada, latihan kor seksi AMA. Di hari Senin tanggal 15 Desember 2025, di Patupado latihan kor seksi AMA, AMA Huria, AMA Kantata Gloria, AMA Asap Bermaksmur, Dosude AMA HKBP Tangerang Kota, Domutusi, Pinangil Tusude seksi AMA, Lahoma Dohoti latihan, Maringanan di Sopo Saroha, masuk pukul 10 sia 30 WIB. 2. Pesta Natal Gabungan. A. Di hari Kamis tanggal 10 Desember 2025 di Patupa Seksi Lansia, Seksi AMA do Seksi Parupuado, Gladi Bersih Natal Gabungan, masuk pukul 10.00 WIB. Maringanan di gereja Hobartusi, Pinangido Tusude Seksi Lansia, Seksi AMA, Seksi Parupuan, Panitia Natal Dohot Sude peserta liturgi Sian Ganuk Wik Asa Madohoti Ulauni. B. Di hari Sabtu tanggal 20 Desember 2025 di Patupado Natal Gabungan Kategorial atau Seksi Lansia, Seksi AMA, dan Seksi Perempuan HKBP Tangerang Kota masuk pukul 10.00 WIB. Maringanan di gereja Hobartusi, Pinangido Tusude Seksi Lansia, Seksi AMA, Seksi Parupuan, Sude Panitia Natal Tarlumobi tu peserta liturgi Sian Ganukwik Asa Madohoti Pesta Natali. Tolu, Bakti Sosial Bantuan Korban Bencana Tapanuli Raya. Marhite Natal Gabungan Lansia AMA Dohot Ina, Dohot kerjasama antara Dewan Koinonia, Dewan Diakoni HKBP Tangerang Kota, Domutusi Panitia Mangidotu, Ruas Asa Papunguhon. Pahean Naboy Dope Dipakke Songon. Pahean anak-anak, pahean perempuan dewasa, pahean laki-laki dewasa, salimut, sarung dohot buku tulis, jala di bukusma dohot denggan, imalaho mangurupi dongata nahona korban bencana di Tapanuli Raya. Tapasahat ma di hari Senin tanggal 15 Desember 2025, sahat tu hari Sabtu tanggal 20 Desember 2025 Maringanan di Sopo Saroha. Angka Romawi 4, Diakonia atau pelayanan kasih. Nomor sada, perayaan Natal di Pavel pada hari Selasa tanggal 23 Desember 2025 di Patupado ibadah Natal di Fabel atau berkebutuhan khusus na niuluhon ni Opui Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST Maringanan di HKBP Lipo Krawaci ninonganan ni Inang Sintua Novelina Pakpahan. 2. Tali kasih untuk Inahanna dan penyerahan ulus untuk usia 70 tahun. Di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 di Patupado pasahat tali kasih tu Inahanna dohot pasahaton ulus tu ruas naung marumur 70 tahun. Tolu, ucapan selamat dan doa. Full timer parhalado dohot sude ruas pasahaton. A. Selamat ulang tahun Ari Hati Tubuh tu 105 halak ruas. Dohot selamat ulang tahun Pardongat Saripeon tu 30 keluarga. Hatani debatama dok saya dilehon ma tuho si subut roha jala di pasaut nasa sakkakmu pasal men 20 ayat 5. B. Tu sude ruas namar sahid
saya dilehot Tuhan magogo dohot hahipason, hatani tuhatta madok, saya homa pamalum ahu ale Jahoba, asatung malung huhilala, saya homa mangurupi ahu, asatung dapotan pangurupion ahu, aihodo puji-pujiokku. Yeremia 17 ayat 14. Songanima titing di minggutta sadarion, dia katiting nasoni jahahon nuaeng, tajahama di buku acara digital, naung sahat tu grup WA ganup wik. Molo adong akan nahurang takas di panurat tonon doho di pajahon, di titingon, tapatakas ma tu para halado di wik tabe. Manang tu sekretariat ni huriata ditiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatama, pakubasion ni huriata, jala di pasu-pasu ma nang parhalado, dohot ruas nalahu patupahon akka ulaon nadinggad di huria, bayan sangap di guarni tu hatta horas. Marende mahita, hut papungu pelayan sadaa, sadabi, dohot 2.
Maulia tema Tuhan toktong disombahon rohanami todo pamu na badiai. Asini roham pataru hami di bagasan las ni roha nang pakirimon na mangulu marhite-hite na manjakon baritam naulii. Di sodohami Tuhan ruas ni huriam di bagas joromon manang na di dia pe tong na boy mangihuton parminggon namyon. Parsahalay hami, parkukoy hami, dinalaho manangihon hatam na badie. Marhiti Jesus Kristus, martangia kami tuho. Amen. Horas madihita saluhut na. Hurian itu hatta hamua kamangina remaja na posobulung dohot akaya na konami sikola minggu. Marsaor mahita dohot hatta ni debata di minggu Advent na patuluhon di bagasan obason. Ima hatai debata na tersurat di Mika bindu pitu ayat pitu saha tu ayat 10 tulu. Hujah hamadihita songonon ma didok debata hatana. Allah yang goau manatap tu Jehovah do. Jala dihalunguton rohakku do debata ni hatuauku. Sai tangihonon ni debatakku do au. Unak komarlas ni roha alemu suku mida au. Ay tinggang peau sai hehe doa muse. Ay hudul peau nuaing di bagasan haholomon Jehovah do panodang di au. Usungokku do rimas ni Jehovah. Ay do pak ibana do au mardosa. Paima di badahon ibana badakku, jala maruli uhum ahu di bahen. Saito guon na dua sogo to hati uron, idaukku do hati goranna. Alai idaun ni musukku may sugot. Jadi hukupan ni haurahon bohina. Ibana naung mandok tuaw, di dia do Jehovah de batam. Marsobu-sobu mamataku marnida nasida dukko nalutak songon gabbo di alaman. Nungaro ari parpaulion di parikmu, ari parholangan ni patik doi, ari haroroan ni halak doi tumopotosian asur, doho sian akahutan ni Misir, jala sian Misir sahat rodi batang air. Jala sian laut tu laut, jala sian tor tu tor. Alai gabe halongonan matanohi, alani pangisina. Binahen ni parbue ni papahenan nasida. Disido sahat ni turpuktai, mauliate ma di Jehovah. Hurian itu hatta na dihaholong itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Mayoritas do parnguluan ni jolma molo kehidupan na baik-baik saja, molo kehidupan na aman-aman lancar sude dengan rumah tangga, dengan ekonomi, dengan yanakon doho sude na namasa di bagasan parnguluan na. Bukanlah hal yang susah untuk mengatakan Allah itu luar biasa. Allah itu baik adanya. Debata para siroha, debata nama masu-masu ngulukko. Alai torop dohala molunga makilala gudang akan hacit di bagasan parmulwona, gudang makilala nang aka sitaunon, gudang nang aka parukilon di bagasan parmulwona. Memang molo akahalak na porsea, tongdo sanggup mandokon, debata hatuoku, debata na burju. Alay, torop do muse nang akajolma naing mandok bahwa debata dang parduli, debata mardikan, debata dang makaholongyaw. Ujungna mereka-mereka yang mungkin
mungkin banyak sekali menghadapi banyak tantangan dalam kehidupannya, molo somargogo boido mura buanon mangihuton portibion. Bahkan boido nang akahalak di bagasan nang akahaciton na dialami di bagasan parngoluon na, boy masongon edeyate, seandainya aku punya sayap, terbanglah aku. Untuk apa aku di sini? Di dunia ini banyak permasalahan kan ido. Ale sabino tolo tu dia terbang kan ido. Itang dumang dia be mul saliling di Portibion. Tidak ada tempat di dunia ini yang tidak luput dari yang namanya banyak hal pergumulan dohot akka parsahiton. Alanido hamu akka manginang molo disuarahon panurirang mika di bagasan obbasot. Tuaka bangso ni debata. Molo diserukan ibana taringo tu penantian manang pengharapan akan kehidupan yang lebih baik, kendati pun kehidupan ni bangsoi ditiki di baritahoni, ditiki di paboai, di bagasan keadaan na porak-poranda. Bukan hanya porak-poranda, manang na secara molotadokon nuaing dari hal-hal lain. Alay na masa, godang akka haurahon na masa ito nga to, nga ni bangsoy. Molotajaha, andorang suaka turpukon, hamuaka maginang di pabuado, bohado kejahatan. Kejahatan ni sadayanakon, maradopon na toras. Na toras na so bertanggung jawab be, tuaka yanakon na. Parmain, manang akka menantu, na benar-benar dangadong be menghormati akka na tua-tua. Nang na tua-tua be, songoni maradopon akka na poso. Di dalam lingkaran dohot keadaan na borat na kiningani, boido makorhon nang akahagaro. Makorhon akana sodenggan. Bahkan makorhon muse ketidaksenangan dan merasa tidak ada kenyamanan dan tidak ada ketenangan. Itu. Alayang gomika na di jauh di bata ibana dinalapa sahaton baritana tu bangsoy. Toktongdo say dipaingot ibana bahwa songon dia pehalum lamon ni bangsoy nuaeng tongdo alani dosa nasida. Alani keberadaan nasida. Alani nasida nasay toktong mangasahon manang mamake akka utoh-utokna. Tapi terlepas dari situ hamuaka manginang dibaritahon panurirang mikado bahwa keadaan nasodenggan, keadaan ni saunari mulu dibereng akamu suga bemekel nasida mamereng keadaan ni bangsoi naso denggan manang naso bersandar nasida tu Jehovah. Alai didokon panurirang mikado. Anggau tetap do menantikan kebesaran Tuhan. Tetap doa makalunguton pambahenan na nabalgay. Na ikon masa, na ikon terjadi, bahkan muse kemahakuasaannya napataluhon akamusu asa unang be nang nasida marlas ni roha midaaw ninna. Di bagasan ng halum lamon ni hamuaka manginang, nang di bagasan keberadaan na kining akka nasodenggani, tetap do hadir panurirang mika lau mga lehon pengharapan. Lau mga lehon nang akahata ni Jehovah. Pahoton haporsiaon, jala paulakon rohan sida asa mulak mendapoton debata. Jala manol soli sude akka pabahenan nasida. Karena selama mereka tetap berharap kepada Tuhan, akan adenggan patuduan ni Tuhan itu ditikina. Akka perbaikan,
pembaharuan, bahkan kehidupan yang jauh lebih baik, leanon ni Tuhan nido muse tuaka na saitoktong marahaposan tu ibana. Hurian itu hatta, sahak mo baritaon nuay tu hita di minggu na patuluhon di Advent, minggu Advent na patuluhon. Minggu Advent na patuluhon adalah menggambarkan pengharapan. Pakirimon. Pakirimon, mulai dokon pakirimon, pengharapan hamua kamanginang adalah sesuatu yang pasti yang kita nantikan dan yang akan tiba pada waktunya disediakan oleh Tuhan. Alai, songon bangsa Israel di bagasan ombason, didok donasida marpakirimon, pai maimahon, bukan dalam arti yang pasif. Ida benedokon panurirang mika nakiningan, iko pabawa roha, mulak mandapaton debata, berpengharapan dan terus menerus meyakini jala mangido hasesaan ni dosa, jala pasahaton diri tuadopan ni Tuhani. Alani do hamua kamangin ang molosonari hita masuk di minggu Advent na patuluhon, boy do nakita mandonuaing marpakirimon, berpengharapan untuk sesuatu yang jauh lebih baik, untuk sesuatu yang kita nanti, untuk sesuatu yang kita tunggu-tunggu, dan untuk sesuatu yang jauh lebih baik bagi kehidupan kita. Ramolo hita na pungunuaing di bagasan joro ni Tuhatta di ombason. Hamuaka manginang, manang akadi dia behita na mambege barita nauli na pinasahat ni hata ni debata. Naing do benar-benar hita naing makilala gudang do akahal natapaima. Menantikan hal yang lebih baik. Adong do halak nuaing paimay mahon akka hamamalum ni parsahiton. Adong do halak nuaing paimay mahon hadedenggan ni kehidupan rumah tanggan. Adong do halak nuaing paimay mahon haroro ni akayanakon di tonga-tonga ni keluarga. Adong do halak nuaing paimay mahon kedengganan manang kebaikan, manang pemulihan ekonomi di ngoluna. Bahkan nuaing molota suku nak kadongata na hona bencana alam na adong di Tapanuli Raya, manang na adong na di Aceh, Sumatera Utara, doho Sumatera Baratan. Ahaman nuaing na pinaima-ima na sida. Sudah durahita hamua kamanginang mamereng, menyaksikan apa yang mereka tunggu. Ahado na hinirim na sida di dalam keberadaan mereka sekarang ini. Dada mungkin holan akan narikot di parnguluan na sida, na bahkan na gudang na mengalami trauma, bahkan mungkin na boy mandok tidak ada lagi masa depan, manang na gudang ni akka na haciti. Gudang do pinasumulak tu jabu, bahkan trauma untuk kembali ke tempatnya. Alasong idokon na sidei, dang barani bihami mulak tu jabu, ala kebetulan tempat tinggal la sidei di Dolok. Karena moloro muse nang akaudan, songon akanamasa di Okbason, boydo muse nang terjadi. Di paimana sida do pemulihan, di paimana sida do nang anggiat kehidupan jauh lebih baik. Di paimana sida do nang anggiat boy nian nasida nang toktong taruli nang diakalas ni roha. Apalagi musi hamua kamanginang menjelang Natal di bagasan Okbason. Alanido disediakan penantiat tai, disediakan masa di ngolutta, nang hitan adong nuaing dison dalam banyak hal dan banyak cita-cita yang kita gantungkan. Hamua kamanginang do sudah kita akka namarhaposan tutuhani nang peso tabering do pesaun nari wujud ni pengharapat tai alai ido umbaen sai tok-tok kita managam, sai tok-tok kita marlopik tangan
jalasai tok-tok kita di bagasan haporseaon na aktif mempercayai bahwa pengharapan setiap orang-orang yang percaya tidak akan pernah sia-sia. Aido, ai sadihari doro ninna Tuhan yang akan memberikan waktu yang tepat bagi setiap yang terus-menerus berharap. Boy dohita nang mangrupi nang akadongatta na di bagasan pengharapan, boy marhite-hite nang akatangyangta, marhite-hite nang akapabahenatta. Songot tik-tik na tabige na kikamua kamanginang taurupi dodongatta na korban bencana alam na adong di Tapanuli Raya. Barangkali dang boy hita tusan, dang boy hita mamereng na sida, alay marhite-hite asiniroha ni debata, narap marpakirimo kita diaka denggan basa ni debata, naeng toktong tapataridahon, manguludo holong niroha ni Tuhani di bagasan parnguluota. Manguludo asinirohana, na mengkuga toktong rohatta, asa rap hita, hita na dison, dongata na diluat na daw, manang na di dia pe akka na boy manang na terus menerus mengharapkan keadaan yang lebih baik dalam kehidupannya. Dinalaho makatahon, dinalaho mangidohon, di bagasan sada pakirimo kita bahwa paboa ay manatap tu Jehovah dohita jala toktong dihalunguton rohatta do Jehovah. Sadi hari pero baga-baga nai, sadi hari pe nang wujud tono ni debata pakirimoni, alay nunga di bagasan pardalanan saunari. Naing Roma nopot tita, dia kapesta las ni roha, nanaing tapatupa, jala nanaing sambutotta. Di bayani hurian itu hatta, di minggu Advent na patuluhonon, toktong ma tapagalak, toktong pakirimota tu debata. Na yung posro hatta, apa yang kita tunggu, apa yang kita nanti, song nedo ni panurirang mika, lehonon di debata, paubahon ni debata, jala bahenon na daw akan nadumenggan, sehingga setiap bangsa melihat balga ni pambahenan ni Jehovah. Sudah akan asomananda debata, toktong dohot mamereng akka dengan basa ni debata. Jala nangolutta marang sadi hari petiki nauli lehonon ni Tuhani. Dia kapakirimon do pengharapat tay, molo tetap doi menyala, ido mangalehon dihita gogo, mangalehon nang dihita jala pos ni roha mandok, debatakku doho, hatuaokku doho, jala saleleng nileleng na debata si pujiokku. Selamat Advent, selamat marpakirimon ma di bagasan parngolota si ganupari. Amen. Martangiak mahita. Mauliate Tuhan, di paingot todo kami di minggu Advent na patuluhonon, asa toktong galak pakirimon namin. Pakirimon managam akan adenggan, nanaing tagamon namin. Unang mandili kami Tuhan, unang macohot pakirimon namin. Alay songon lilin na mangulu, na toktong Tuhan boy mangulu pakirimon namin. Jala dapotan taruli kami nang diaka denggan ni basam. Pasu-pasu huriang HKBP Tangerang Kota Tuhan. Hodi na mamering sudi parnguluan nami. Pasu-pasu nang akka na marlas ni roha. Marlas ni roha di bagasakko. Pasu-pasu akka na marukil. Tarlumobi Tuhan na tininggal ko niya ka na hinaholongan ni roha na sida. Homa mga puli keluarga. Pasu-pasu akka na tungon di bagasan parsahito. Leo mahamalumon dohot gogo Tuhan. Ay hodo pangubati na sumuro. Akka na marlas ni roha na marulang tahun di bagasan minggon. Ulang tahun hatutupo dohot ulang tahun perkawinan. Homa mandongani jala mga lehon na dumenggan.
nang las ni roha di parnguluon na sida. Nang dia karencana-rencana Natal, dohot kegiatan ni huriam Tuhan, upasahatan Tuhan. Secara khusus, toktong dohami na pumu di bagas joromot Tuhan, mga lopit tangan, marningo dongan nami, natongon do mengalami bencana alam na adong di Sumatera Tuhan. Secara khusus akadongan nami na itapanuli raya. Tuhan, asiroham, ubotohami, nam paimaymahon akan naulinading gando na sida. Jala toktong homa na patulutson na dinggan. Na toktong pahotton haporseaon na sida. Asa toktong na sida makaposin. Di tengah-tengah ni bencana ipe Tuhan adong doho na mga toy na sida. Na mamering na sida. Jala na toktong mangurupi na sida. Pasu-pasu Tuhan. Asa saya toktong hatop pulih nang songoni roha na sida, nang songoni Tuhan parnguluon na sida upasahat nami Tuho. Pasu-pasu ng aka pamareta nami, asa toktong Tuhan, boy hatop nang manangani aka masalah na sedang terjadi. Postrohan nami Tuhan, hodo haporusan nami, hodo haporusan yak karuas ni huriam, jala nain tok-tok kami, masih tangyangan, masih urupan, masih tukolan, pabuwa na mangulo do hami rap di bagasan pakirimon na pinasahatmo diaka na sa itoktong paimay maho. Asi maroham di hami Tuhan, tangihon mahami. Marhite Jesus Kristus mual ni pakirimon nami, martangia kami Tuho. Amen. Hurian itu hatta marede mahita sian buku ende 530 sia huhut mata papungu peleatta pangurupion tudongatta nahona bencana alam di tapanuli raya tapasahat matujolo di bagasan amplop marede mahita. Sai hutagam do Tuhanku, sai masih rohani, di haruro di Tuhanku, songona di donai, sai marongan ulopolo, huria managabu. Sai raden aletoniku nagama jorai sai tulungi tamanobu
Lehon ma peleata tu adopan ni debata. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo hararuan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutyos di julong. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parhasya kami peleanon. Patimbuluhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Salam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Saya pinarbadi amagwarm, saya Roma harajaon, saya saut malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disodakot Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasaurhon madamena tuton ditabe. Oh.